Regardez vraiment la nature et vous comprendrez pourquoi il faut la sauver. La regarder, ce n'est pas juste admirer un paysage. La regarder vraiment, c'est développer tous ses sens, c'est découvrir et devenir sensible à tous les êtres vivants. De l'araignée qui bien souvent terrifie, au lion, aux poules ou encore aux chamois. La regarder vraiment, c'est l'aimer chaque fois un peu plus, et l'aimer, c'est vouloir la protéger. Beaucoup de personnes disent qu'ils aiment la nature, mais moi je dis qu'ils l'aiment pour ce qu'ils veulent. Pour les vacances, 3 semaines par an. Parce que dire l'aimer mais acheter du poulet de batterie, l'aimer mais laisser dans les mers, océans, lacs et rivières des crèmes solaires et parfums qui rendront les poissons et insectes stériles, l'aimer mais d'un autre côté épuiser la terre chaque jour un peu plus par des actions qu'il ne considère même pas, ce n'est pas vraiment l'aimer. C'est la voir comme un bon moment, comme une simple fleur dans son existence. Mais ce n'est pas comprendre l'importance de chaque arbre, de chaque forêt, de chaque animal et de chaque insecte. Tout est lié. On appelle ça l'interdépendance des espèces. Et je crois que l'humain a oublié depuis longtemps qu'il faisait partie de la chaîne et que s'il en détruisait tous les maillons, il ne resterait plus que lui et la mort. Aimer, c'est être lié à quelque chose ou à quelqu'un, ici en l'occurrence la nature. Lié non pas par le sang, mais par le cœur, l'empathie, le besoin de protéger ce qu'il y a de plus précieux. Certains diraient on ne fait pas toujours ce qu'on veut, et d'autres diraient quand on veut, on peut. Et je crois que ces derniers ont raison, parce que tant de personnes pourraient faire mieux, tant de personnes auraient la possibilité de vivre autrement. Et d'ailleurs, je crois que ça coûterait beaucoup moins cher de s'allier à la nature plutôt que d'être contre. En août, on est parti 2 jours chez mes grands-parents. C'était très court, mais toujours aussi agréable de les voir, ainsi que mon cousin, ma cousine et leurs parents, venus tout droit de Colombie après 3 ans. On a pu admirer un très beau coucher de soleil le soir de notre arrivée, et c'était un beau moment.
Il y a quelque temps, j'avais un levain frais et fait maison, mais je ne l'ai pas assez nourri à un moment donné, il est donc devenu beaucoup trop acide. J'aurais pu essayer de le sauver, mais c'était sans compter que des moucherons allaient venir s'y abreuver et mourir. J'avais dû par inadvertance mal couvrir le pot. Peut-être essaierai-je un jour, mais c'est beaucoup de travail de comprendre ses besoins par rapport à la température et je me rappelle avoir eu du mal à le stabiliser. Pour le moment, j'utilise donc du levain en poudre. It's a mystery to me. We have agreed with which we have agreed. And you think you have to want more than you need. Until you have it all, you won't be free. Society, you're a crazy breed. I hope you're not lonely without me. When you want more than you have, you think you need. And when you think more than you want, your thoughts begin to bleed. I think I need to find a bigger place. 'Cause when you have more than you think, you need more space. Society, you're a crazy breed. I hope you're not lonely without me. Society, crazy indeed. I hope you're not lonely without me. There's those thinking more, less is more. But if less is more, how you keeping score? It means for every point you make, your level drops. Kinda like you're starting from the top, and you can't do that. Society, you're a crazy breed. I hope you're not lonely without me. Society, crazy indeed. I hope you're not lonely
without me. Society, have mercy on me. I hope you're not angry if I disagree. Society, crazy indeed. I hope you're not lonely without me. Le 7 septembre, c'est l'anniversaire de ma maman. J'ai voulu lui confectionner 2 vêtements qu'elle pourrait porter ensemble ou séparément. Elle voulait aussi écrire, alors j'ai pris un carnet que j'ai recouvert de tissu. Enfin, j'ai réalisé un gâteau à la poire et au chocolat. No number. I am free. I'm free in my mind. I am free. I'm free in my mind. In a dream, on a long ride, On the stream, in the sunshine, eyes closed with my headphones, listening to the unknown. I am free, I'm free in my mind. I am free, I'm free in my mind. In the stress it unwinds to a pulse of true time. In the symbols they rhyme, pouring out into my mind. I'm here, feeling it all. I'm here, Big and small, I can do anything, I can do nothing. I am free, I'm free in my mind. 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 Da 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 da, da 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 da, da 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 da. Tandis que la surconsommation ruine et rend fou, le monde vivant, le vrai, calme l'esprit et nous reconnecte à l'essentiel. Mon avenir n'est qu'un tableau flou et sans contour, mais je sais que la faune, la flore et tout le monde vivant régneront en maître sur la toile. Leurs couleurs traceront des courbes, des ombres, des lumières, des plaines désertes et des monumentales forêts. Peut-être est-ce pour ça que je suis venue sur Terre, pour contempler et sauver, pour admirer et crier au monde ce qu'ils ont loupé. Peut-être mon existence dont je ne distingue le visage n'est finalement pas si vide que ça, car elle sera dédiée aux êtres les plus bons.
faut.